Halo para crosser tanah air, selamat datang di channel YouTube saya sendiri, yaitu channel Blue Smiley. Video saya akan membahas tentang bagaimana saya merestorasi motor saya sendiri, yaitu Kawasaki KX250 tahun 2014. Oke, di video awal saya ini saya akan memberikan atau membagikan videonya bagaimana saya melepas semua part yang ada di motor. Kecuali mesin ya, karena memang sebelumnya saya sudah melepas mesinnya, jadi mungkin sekitar 50%, 60% part masih ada tertempel di motor. Nah, di sini saya akan menunjukkan kepada teman-teman pelepasan partnya dan apa saja yang akan saya lakukan untuk merestorasi motor ini. Silakan simak terus videonya. Warning. Semua part sudah dilepas, kondisinya seperti ini. Di tahap awal atau di tahap selanjutnya, saya sih ingin merubah warna frame, subframe, swing arm, segitiga atas, bawah, kemudian tromol depan dan belakang. Untuk frame sendiri saya ingin
pakai warna hitam dot, bukan cat ya, tapi di powder coating. Begitu juga untuk subframe dan swing arm. Jadi saya pakai warna hitam dot semua. Untuk triple clamp atau segitiga atas bawah, saya mungkin cari warna yang lebih mirip-mirip dengan X-Trix, merek X-Trix. Kemudian untuk tromol depan dan belakang itu saya mungkin pakai yang green candy tone ya kali. Ya kurang lebih seperti itu. Itu saja sementara, mudah-mudahan teman-teman suka dengan videonya. Jadi tunggu video selanjutnya akan seperti apa jadinya. Oh ya, untuk mesin sendiri saya masih storing di dalam. Jadi untuk video perakitan, pelepasan mesin, restorasi mesin, saya akan bikin di video selanjutnya, atau saya akan tampilkan di video selanjutnya. Berikut juga restorasinya semuanya, part yang diganti semuanya akan saya lanjutkan di video selanjutnya. Jadi tetap ikuti terus video saya. Jangan lupa subscribe channel saya, like, dan berikan feedback positif. Mudah-mudahan semua teman-teman suka dengan video ini, dan saya minta doa, dukungan. Semoga saja project ini bisa selesai secepat mungkin. Oke, sekian dulu. Tunggu video selanjutnya.